ma ra. Pêro yanî hem saîrê ma yê, senatkarê ma yê. Îta kî mi redaksîyon de hem ca guret hem kî mustemîk yanî vejîyêne. Ya, Xidir Xoce rast vano, Tîja Sodirî Frankfurt de, tepîya kî Îstanbul de. Tepîya kî Îstanbul de ame çap kerdene, çike Tîja Sodirî vetîsxane, yanî yayınevîyo verên o, Tîj Yayınları. Tîj Yayınları Îstanbul de vetîsxane, yanî yayınevîyo verên o ke Zazakî de kitab vetî. Yanî welat de. Ora ravî, newa ora ravî, sima belkî mi ra rind zanê, Tirkîya de yasax bi yanî, nêşkîne hem ceza xo bîye hem coka Ewropa de sifte her çi ke Zazakî de vecîya, Ewropa de vecîyêne. Gegane hanî Kirdas, Kurdu ra pîya qezetanê Kurdu de ya kî qezetanê Çepizu de, Devrimcîyu de vecîyêne. Tepîya ama Zazawu va ke ewko verên o, uza kî vecîya. Tabî o sure Vate Yayınları, Vate Dergisi, pêseroka kovara Vateyî kî 96ine bî ez vajî vecîya. Jû kî Çime bî, tay ewk îta vecîyay, tay amor îta vecîyay Çime de. Çime hem Zazakî bî, hem kî Tirkî bî. Gegane vajîme nustê Almankî ya kî Îngilizkî kî bî îlmî, î kî tey vecîyêne. Hawt amorî vecîyay. Nika ez peydena jû adres bidî sima, zazakiinstitut.de. Uza de ma PDF ma kerdî ci tay. Pêro nê. Jû kî welat de gegane nustê mi ewk de vecîyêne. Muzur Haber zamanê vecîya. No 2005ine, yanî 2003ine, 4ine vecîyêne. 2003ine, 4ine, 5ine na qezeta hem zonê ma hem Tirkî vecîyêne. Zafêr yanî sernuştey, başyazı, yanî sernuştey Zazakî bî, zonê ma de bî. Îta kî seke vano Tirkîya ebe tarîxê xo bêro têrî. Yanî Tirkîya tabî dewleta Tirkîya hata ke tarîxê xo de bêro têrî, se serra bîne lazim a. Yanî o mesele, o mesela de bîna. Jû kî xoce ewk esto, Yılmaz Kanat, înîsiyatîfê ey de Vengê Welatê Zazayan çar hebî vecîyay, çar amor vecîyay. Na kî qezeta teyna Zazakî de bî. Îşte hem Zazakî Çolîg, hem Zazakî standart falan, hepsi kî bî. Îşte xeber, xuber bî. Vajîme. Tay kosê xo bî, nusnêne. Tay albazê gencî. Xoca, Xoca Yılmaz Kanat, mehlim, ambazî ku mehlim ke Çolîgî ayrı vanê, ne? Ya, ya, uyo, uyo bi xo yo. Ya. Ya, mi zaf qesey kerd, tepîya ma îta Almanya de se kerd. Ma serra 2002ine de ma tayê ameyme pêser, hem îlmê zonu profesor bî, doçent bî, zonzanox bî. Gippert, Profesor Doktor Gippert bî, Profesor Doktor Agnes Korn bîye, Michael Jacobson, Mary Crandall, senatkarê ma bî zê Ahmet Aslan, Zelemele, nustekar bî zê Hawar Tornêcengî, Xalçerker, tayê bînî kî ameyî pêser, Frankfurt de ma va Enstîtuyo Zazakî ronîme. Yanî enstîtuyo teyna ke Zazakî ser o, Zazakî ser o gurîno. 2014 de şima enstîtuyê zonê Zazakî no ro? 2002ine de, yanî naye ra 18, 19 serr ravê, labelê hetê bürokrasî ra tenê di serr ont, hata ke qebul bî. Ma ard berd, ard berd hetê bürokrasîye ra yanî. Ama tepîya, yanî zaf îmkanê ma çin o. Çunke zaf ewkê ma çin ê, ama kitabê ke tay vecîyay, vajîme kitabê mi kî, yê ke mi musnay ra sima. Sazadew Qijkek ya kî kitabê derse. Tayêne kî vajîme ya kî tayê kitabê bînî kî Kitabê ke Zazakî de vejayî ma pişt dê ci, yardim kerd ci rê. Namê Enstîtuyê Zazakî ra ma dersî dayê, hona kî ma ez o hefte de rey, mat ra, nê, gulane ra tepîya ro, gulane ra nat ez online Zazakî kî ders danane. Unîversîte de nîyo, no namê Enstîtuyê Zazakî yo yanî. Jû kî 99 de ma Estamol de tayê wendox bî, wendoxê unîversîteyî bîme, ma ameyme pêser, ma va anê jû pelga înformasyon, pelga malumatî Zazakî ser o bo. Ma va Zazakî, o sire Zazakî.com bî, tepîya zazakî.de ma na ro. Îşte uza Zazakî, Tirkî, Îngilizkî, Almankî ewk estî. Nika a pelge nika newe de virajîna. Yanî nika albaz ke cukî zazakî.de, a pelge tam hona nêxebitîna ama kenîme ke newe de layout, design kenîme hazir. Tepîya Zazakîpedya, Wîkîpedya Zazakî kî ma a serre, key bî, 2004înî bî, 2005înî bî, ebe Zazakî Wîkîpedya de pelge, rîper bî ya. O sirêk ma va hanî kam wazeno, ebe Zazakî hetê xo, ya kî ma Zazakî standartî kî uza gurîneme. Çike Wîkîpedya jû platformo de îlmî yo, yanî her kes nusneno ama ma şert nîyo ke gereke nusteyî, meqaleyê ke kunê ci îlmî bê. Yanî zê ansîklopedî, jû ansîklopedî ama ansîklopedîya profesyonele nîya. Yanî ama gereke çiqa ke yanî ewk bibo, rind bo. Profesyonel mebo kî. Î tay pêserokê ke mi îta musnayî ra sima, tay zazakî-institut.de, ez peydena adres nusneno. To rê nusneno, ti şikînê binusnê. www.zazakiinstitut.de, jû kî chat de ez binusnî, zazakî.de. Ya. Uza pêro sima şikînê ewk bivênî. Ya. Tamam hoca. Ya. Maşallah, cuyayîşê to ti hema xortêkî genc, ciwanê, yanî conê, ma Zazakî von con, Zazakî ma sarcon ma von con, hema con o. Hema serr nêmi bû, şiyo Almanya, Bremen. O zonê dadî xwu ser bû zonzane, yanî îlim. Enî yo çîyo xwu ser o, yanî yo çîyo zaf zaf ercîyayo. Yanî mesela zaf miletê, ma zaf behsê xwu kenê, ma vanê miletê ma, şarê ma şansê ci çin o, bêşans ê. Ama nêxêr, şans esto, êro însanê kesayetê ercîyayê sey cenab Mesut Keskin, xorto ciwan, can, rind û delal esto, haw vera verê ma nesîhetê keno, cuyayîşê xo jo 45 deqe cuyayîşê xo tu ser ra vîyertî jî honc tamam nibî, ser o ziwanê ma şuxulîyayê, ser o ziwanê ma xebitîyayê, gurîyayê. Yanî, ti zaf bicîyê, to estê. Yanî çiqa ke ez vano, ez ke ma bernameyê xo, ma bernameyê xo eke ma dest pê bikiro, ti zanê kî şarê Zazayan jo milet a, miletê zafî kehon a, qedîm a, sê Ermenîyan, sê Asurîyan, sê Keldanîyan, sê Durzîyan. Ma vajî kî belkî hanî cîronê eyan Ereb û Fars, ewî zî miletê kehan îtîyad. Bes jo miletê jî bindest a. Êrî jî serrê 2020 de ma behsê zonê Zazakî kenê, ka enî zon lehçe o, ka enî zon ziwan o, ka Zazê miletî, yan jî nêmcet miletî. Eyb o ma hema enî behson kenê. Ma jo miletê zaf kok giron, vercî ra estê, û holêgî jî estê, û holêgî jî kesayetê sê ey to jî estê. Şarê ina miletê ma. Eka şarê ma Zazan ser, welatê ma ser zafê îlimzaneyê ziwan, sê ma vacî kî şarê Rûsya, şarê Alman, kesatê bînî zî gurîyayî, xeftîyayî. O inka sê cenab to, sê sobna zonzanê ma estî. Ti behs kerî, yanî Zazakî ziwanê kokê xo, zonzanê çi yo? Eka ma resmî zî, resmî zî biderên ekranê ser o rind ben. Ha, nika vengê to ca bi ca birîya ama mi zana ti se va. Jü kî a wext ez nizdî bî, embaz von nizdî nêbî, ya. Nizdî nêbî, nê, no, yok dî, modem belkî hetê modem hetê girêdayîş ra belkî tenê muşkilat, tenê çetinîye vecîye. Jü kî ha mi qalê ew kî hona nêkerd. Yanî mi 2009 de mi wendisê xo îlmê zonu hetê Profesor Gippert de qedena. Ora tepîya mi dest kerd doktora, ama teza doktora hona ramena yanî. Çike mi cayê ra, enstîtu ra ya kî dezgê ra, kurum ra pişt nêgurete. Yanî ez gereke çike ez gereke kîra çê xo bidî, gereke bixebitî, bigurî, nuna verî rê bigurî, kîra rê bigurî. Aye ra zaf îmkanê mi yanî zêde nêbî ke ez rew teza xo biqedînî, ama înşallah emser qedîna. Jü kî, ha, bira Mirzalî vato 2006 de ma Wîkîpedîya Zazakî no ro. Bira Mirzalî Zazaoğlu kî hemşerîyê mi no de zaf delalî yo. Hona uyo redakte, zafêr Wîkîpedîya Zazakî ser o vindeno. Eke sima ke înternet de da Zazakî Wîkîpedîya, o waxt sima vênenê. Ya, Zazakî senê zon o, ez zafî qalê zon bikerî. Yanî milet, ez tarîxçî nîyo. Jü kî belkî tay fikir estî, ewk de ama fikrê mi uyo ke, yanî miletî zêde, yanî tay milet estî goçerî, hurêndîya xo vurnenî, zonê kanî sonî, zonê neweyî yenî. Hama miletî zafêr welatê xo de manenê ama zonî yenî benê newe. Vajîme Tirkîya de nika xeylê mîlyonu, ebe mîlyonu tirkî qesey kenê. Ama koka îno tirk nîya. Yanî î vajîme ke çand mîlyon tirk ya kî tirkî qesey kerdoxî estê. Ez qafkire berjî yanî 30 mîlyon vajî. Nika 30 mîlyon ya kî 40 mîlyon eke xo tirk name keno ya xo tirk zano ama zafêr tirk nîyê. Pêro Asya rozakewtene ra, Asya Şerqî ra nîyamê tirkî amo, bîyo vila. Tayê tirk amê, amê Tirkîya, tirkî uza kerdo vila. Zazakî de kî henî yo, kirdaskî de kî henî yo, hermenkî de kî henî yo. Tabî ora ravê, tirku ra ravê, tirkî, zonê tirku ra ravê na welat de zazakî qesey bîyêne, kirdaskî qesey bîyêne. Kurdu ra ravê, zazau ra ravê kî hermenî bî, qesey bîyêne, hona kî qesey beno, zaf senik bibo kî, asurkî bî, to va qalê aramîyu kerd. Xeylê zonê bînî kî bî vînd, hîtîtkî bî vînd. Hama coka ez qalê zonê zazakî bikerî yanî. Çike ez nêşkîm bizanî, 1000 serrî naye ra ravê, kalikê mi, pîrika mi senî zon qesey kerdo. 1000 serre, 2000, 3000. Yanî ez nêşkîm bizanî. Belke zazakî bîyo, belke zono de bîn bîyo, belke urartu bîyo. Yanî mîsal. Heya, nika fotografî zazakî ser o senî gurey bîyê, zazakî kot qesey beno, ez, ma jü deneme bikerîme, bicerevnîme. Ma Embazê Sêrwan inke ra personê xo nusênê, meraq mekin, beşa peyînid, yanî per peyînid, ma person şima xoce persênê. Person xo persê hetone bişke no, tamam. Aha. Tay ew pers kenê, ha, mesela, yê tayînî belkî ez nêvêreno, qaytê qusir mekerê. Yanî ekrano ke sima vênenê, ekranê mi nîyo. Yanî ez, ekranê mi zobîna ro, ferq esto. Aye ra belkî tay persê sima ke mevênî, qaytê qusir mekerê. Mesela, Tarî Lola vato, işaret sıfatı Zazaca'da nasıl kullanılır? Yanî a cênîke, na cênîke, ana cênîke. Yanî hîrê ewk estê. A, eke o cisim, obje dûrî yo, ma vame o mormek, o lacek, a cênike, a çêneke, ama eke nêzdî yo vamê na cênike, no mormek, nê domanî, nê qicî. Eke zaf nêzdî yo, yanî zime de ma vame ano. Ano mormek, ano defter. Ya? O ewk persê gramerî yo. Yanî zaf bicî. Nika ez jü ekran mi kerd vila, aseno? Tamam, ma ke, ez ke mi dono cuar. Ya. Tamam, îta sima jü xarte vênenê. Zazakî kot qisey beno, yanî nika xora her kes zano, yanî zaf ser o mevinderî, ama mi verên de pîlanê ma, belkî yanî vajime pîyê ma, kalikê ma ke şîne esker, hona musênê ke ha Zazakî teyna, zonê ma teyna hetê xo de, mintiqa xo de qesey nêbeno, ta Soyrege de, Xarpêt de, Dêsim de, Varto de, Sêvaz de ha. Ama dakilanê ma, maanê ma zaf vajime nêzantene, ya kî yê ke tever nêşî nêzan. Ama nika Heq razî bo, sayîya îlmî ra ma zanîme. Îşte no mintiqa, na cografya, welatê ma, welatê Kirmancu, Zazau, Dimlu, şarê ma, se vanime vajime, yanî namey ma zaf ê ama hanî zon jü yo. Îta yanî Sêvaz, Qerebelî ra bijê, Erzingan ra hata Varto, tepîya Diyarbekir, nêmê Diyarbekir xora Zazau, Xarpêt, leto jêde Zazayî, Dêsim û Bîngolî kî sera 80, sera, vajime, yanî sera 90, sera 80 Zazayî. Jü kî Qers û Ardahan de kî ponc dew estê qesey kenî. Îta Mutqî Baykan û Batman Kozluk de kî qesey benî. Qeyserî de di dew estê, î hetê Qerebel Qoçgirîye ra ameyî, di dew zonê ma qesey kenî. Merkezê Anadolîye de sima vênenî, Aksarayîye de 13, 15 dew estê. Î hetê Diyarbekir, ez vaj hetê Pîran, hetê Mutqî, hetê Pîran uzaw ra amê. Çike zonê xo hona zê vajime Pîran, Xarpêt uzaw ra zaf nêjdî yo. Î Kirdasî kî dorme de estê. Î amê yanî 300, 400 serre, î be xo kî nêzanê amê uza. Serranê pênû tabî na metropolû de sarê ma bî vila, 70 ra tepîya kî şî Ewropa. Nika zon senê zon o Zazakî? Xeylê îdîayî, xeylê ewk estê ama çîyo ke ez sima rê qesey ken, uyo ke îlmê zonû de, yanî Ewropa de tayê xebat, gurey bî Zazakî ser o. Î se vanê çike, yanî fikrê mi uyo ke mordem wazeno ke çîyê bimuso, bizano, uzmanu ra, alim ra pers bikero. Hanî yê her kes fikrê xo esto, o çîyo de bîn o. Mesela tayê hona Tirkîya de kî estê vanê ya ne Kirdaskî, ne Zazakî, zono henên çinê, nî Farskî ra bî xerepî, bî zon vecînî, Farskî ra vecînê falan. Tabî o raşt nîyo. Ya kî tayê vanê îşte Zazayî kî, Kurdî kî, Tirkî falan. Ma çîyo henên esas nêcenîme. Yanî îlm ma rê îta muhîm o. Qeydê xo, ewkê xo senîn o sima vênenê. Nika Zazakî esto. Ma vanîme ke hanî Zazakî ra nêzdî tay zon estê. Seke yê îsanû mordemê xo estê. Yanî çê de ma û pîyê xo esto, birayê xo esto, waa xo estê. Tepîya kî vajime derezayê mordem estê. Tepîya kî aşîra mordem esta. Tepîya kî yanî pêra mordem, ezbeta mordem esta. Aşîra mordemû esta. Tepîya kî miletê mordem esto. Zonû de kî çîyo henên esto. Her zon de çin o ama Zazakî de esto. Yanî Zazakî tayê zonû de eqrebe o yanî. Mordemê jubînî yê. Vajime ma, ya. Zono ke ma zanîme dormê xo ra Kurmancî yo, yanî Kirdaskî. Ma zanîme Kirdaskî îta mi vato Kurdî. Kurdî hîrê zonû ra yeno pêra. Kurmancî Kurdkîyê zimê yo, Sorankî Kurdkîyê merkezî yo, Kelhurî, Kirmanşahî, kurdkî verojî yo. Îlmê îranîstîk de, îranolojîye de kurdkî nî zonê, nî hîrê zonî. Zazakî nejdî yo. Zazakî ra nejdî yo, ma Zazakî ra tayê nejdî zonê bînî estî. Farskî. Farskî zono îrankî yo ke tewr jêde mintiqa Îslam de ewkê xo bîyo, yanî Îslam Îran de, yanî na mintiqa Anadolîye ra bijê hata vajîme Efxanistan, Hindistan û zawu. Xeylî zawu de împaratorê xo bî, tesîrê nî zonî edebîyatê tirkî de, edebîyatê Osmanlîkî de ke en zêde nî zon tesîr kerdo. Zazakî ra, kurdkî ra nî kî zonê derezayê jubînî. Ay ra Tirkîya de tayê vanê kî Zazakî kî kurdkî kî lehçê farskî yo, tayê vanê, no raşt nîyo. Nî mordemê jubînî yê. Nî pêro zonê îrankî sima vênenê. Jû kî zimê Îran de, kuzey Îran de Gîlekî, Talişî, Mazenderanî, Sengserî esto, estê. Î nêzdî yê. Baloçistan esto, Efxanistan, na hîrê nuqsey, üçgen yanî, hîrê nuqsey ewk estê. Pakistan, Efxanistan, Îran. Uza de Baloçî estê. Baloçî hetê kokî ra, Zazakî ra nêjdî yo. Jû kî tabî Goranî, Hewramî estê. Î kî Îran û Îraq de, Kurdistan, Îran, uza namê Kurdistan ra hanî jû eyalet esto Îran de. Uza qesey beno. Nî zonî pêro zonê îrankî yê. İrani diller tirkî de vanê. Îranî çik o? Îranî teyna yê Fars nîyo. Da 40, vajime 40, 45 ya kî zon estê, nî pêro mordemê jubînî yê. Seke sima îta vênenê Osetkî, Paşto kî esto. Nî kî Paşto Efxankî, yanî Afganistan de qesey beno, Osetkî kî Qefqasya de. Nî kî pêro îrankî yê. Tepîya kî nî pêro Hînd-Îranî. Zonê Hînd-Îranî. Îta Îran, Zazakî îta ro, Îran de, zonê îrankî, İrani dil. Jû kî Hînd-Arî dilleri esto. Îta hanî Urdu, Hîndî, î 4000 serra ravê Îranu de jû zon, gruba jû zon de bî. Jû kî Nuristanî estê. Î zaf senî qesey benî. Zazakî kî îta wertê Hînd-Îran de, wertê zonanê Hînd-Ewropa der ê. Zazakî Hînd-Ewropa der o. Yanî zono de Hînd-Ewropa, no Hînd-Ewropa dilleri tirkî de vanê dil ailesi, yanî çê zonano. Aile, yanî famîlê zonano. Na famîlya de nî grubî estê. Slav, Baltik, Cermen, Roman, Kelt falan. Nî kî vajime ke hata 6000, 10,000 serra ravê kî zaf nêjdî bîyo jubîn ra. Na Hînd-Ewropa de Yunankî, Arnawutkî û Hermenkî kî estê, î grubê înû çin ê. Î xoser ê, teyna rê, ama î kî axirî Hînd-Ewropa, aîdê Hînd-Ewropa yê. Yanî no aîle o, famîlya wa. Na dil grubu vanî, gruba zonu, gruba zonanê Hînd-Îranu, nîk îrankî, Îranî. Tarixê nî zonî kî tabî estê, nî kotî ra amê, kalikê nî zonî kam bîyê, Hînd-Îran, Hînd-Îran ra ravê, Proto-Hînd-Îran ra ravê, pardon, Hînd-Ewropa bî, ama vajime 4000 ya kî 3900 serr ravê, Îran, zono îrankî yo verên, ebe Hînd ra hetê Hîndukuş de bîyê ca, tepîya amê hetê Îran ser. Îrankî yo kan de Avesta, zono Ewıstkî, Ewıstakî, yanî Avesta dili, jû kî Farskî yo kan, eski Farsça. Nî amey nuştene, nî hata ewro ma dest de wesîqey, yanî belgey estê. Zonê bînî kî bîyî, mesela Medkî bîyo ama Medkî nêamo nuştene. Nênusîyawo. Tepîya Partkî esto ki Zazakî ra zaf nêjdî yo. Yanî Zazakî Partkî ra nîno ama Zazakî yo ki na waxt Îslam ra ravê. Yanî îstîla Îslam ra ravê. Zazakî o taw kî tabî qesey bîyo. Partkî ra zaf nêzdî bîyo. Jü Middle Persian sima vênenî, Mittelpersisch vanê Almankî de, yanî Orta Farsça, ya kî Pehlewkî, nîk Partkî ra nêzdî bîyê jübînna, ama zonê carê. Ewro sima seke vênenê îta na cor, tewr cor de, Zazakî, Gorankî, zonê Hazar Denizi vanê Tirkî de, Deryayê Xezer de, Tatî, Tatîyê Verojî, no kî Zazakî ra zaf nêzdî yo. Talişî, Beloçî, Kurdkî, jü kî zonê bînî. Nî tayê yanî pêro 40 nîyê îta. Nî pêro mordemê jübînî yê. Îta kî sima yanî xoca, He. Çîyo binê vîyerti ra, lazim a çi behs bikir mon ra. Gore ke to va, mesela ma vaj kî merkez, Kurdî, Soranî, Kurmancî, hîrê heb zonê Kurdî estê to va, Ya. Soranî, Kurmancî, a bîn kam zon bî? Kurmancî, Soranî, jü kî Kurdkî Veroj, Güney Kürtçesi vanê, Kelhurî ya kî Kirmanşahî ya kî Feylî. Yanî gore ini vate, yanî Zazakî beno ke aqrebay jo bîn bi, bes jo zon nîyê yanî. Nê, jü zon nîyo. Seke Almankî û Îngilîzkî naye ra, vacime 1500 serre jü lehçey bî. Ya kî Holandkî, Almankî, Îngilîzkî. Ama lehçê jübîn nîyê, zonê carê. Nî 40 zonê Îrankî kî mordemê jübînî yanî. Qe Zazakî ne lehçê Farskî yo, ne Kurdkî lehçê Farskî yo, ne kî Farskî lehçê Zazakî yo. Pêro zê jübînî yê, nî pêro zonê Îrankî yê. Yanî dil grubu. Seke mi va yanî jü aşîre esta. He. Rast a. Eke xoca, mesela ma vaj kî seba sêrwananê ma zî rind biyero fomkerdişî. Ma vajî kî watonê ma vanê Îranî dilleri. Ziwanê Îranîyan. Şarê ma zafê ci fam keno ke wexta ma va zanê Îranîyan, ey fam kenê zanê Farsî. Çiqede çi eşken bide fomkerdişê sinîn o. Aw qede wo. Ya. Yanî Îran ke vacîya Fars yeno însan vîr ama henî yo. Nika ewro, roza ewroyêne de kî Îran ke va dewleta Îranî merkez bî. Yanî uza ra î zonê ke bîyê vila, mordemê jübînî yê, aqrebê jübînî yê, î zonê. Îlmê zon de ke va Îranî, iranische Sprachen, Iranian languages, ya kî İrani diller ebe Tirkî. Zonê îlmî ke va, îyê ke mordemê jübînî yê. Vajime ke Îran de Azerî qesey beno. Îran de Arabkî qesey beno. Ama ne Arabkî, ne Îrankî, pardon, ne Azerkî, ne Arabkî zono Îrankî nîyo. Mintiqa Îran de î qesey benî nika, ama elaqa hetê kok ra, elaqa be Farskî çin a. Ama Zazakî, Kurdkî, Beloçî, Farskî nî mordemê jübînî, aye ra xeylî çî pîya rê. Yanî hetê gramerî ra xeylî çî pîya ro, hetê qesû ra xeylî çî pîya ro. Ewro însan nêşkîno jübîn fam bikero, jübîn araze bikero. Labelê 1500, 2000, he. Heyder Şahî vano komê zonê Îranî cîyan o. Yanî kom, grup. Ya, ya, o zî mi vano. Hoca, yanî kom, he. Sayın Ayhan Varan, siz sanırım yeterince hocayı anlamadınız. Sayın hocamız herhangi bir sömürgeci güçlere bure ore bir falan yoktur hocam. Peki hani hocamızın konuştuğu Zazacayı anlamadığınızdan dolayı. Ha, nêzanon yanî, sima meymanê ma îsala Zazakî mi rind areze kenê, ez vajî problem mebo, î uy ke Zazakî Soyrege bo, Zazakî Çewlîg ya kî Xarpêt bo ke zaf rind zano, Zazakî mi gereke areze bikero yanî. Na nê, têna, tabloy pêro, têna birêz, he. Têna birêz Ayhan Varan, ew xwu şarê Çewlîg o, bes Anqara de bû girz, ew semede Zazakî rind fom nikerdo. Sove jo niyete xerab çin a, yanî. Ha, ama gereke mordem hên polîtîka menusno, çike elaqa ney be polîtîka çin a. Yanî ez nika peydena sima rê, nî çitur amê meydan, nî tabloy, nî tabloyê ke sima vênenê, jû misal binusnî. Ya kî seke mi va, ne Zazakî Farskî yo, ne Kurdkî Farskî yo, ama nî mordemî jûbînî yê. Îta kî jû sima jû tabela vênenê, îta Zazakî, Sengserî, Beluçî, Goranî, zimê Îran ra, kokê xo uza ra amo, ama Zazakî key amo Anadolîye, ma nêşkîme bizanîme. Belkî ke Part İmparatorluğu vanê, İmparatorîya Partu de, 300 serre Îsay ra ravê, hata 300 serre Îsay ra tepîya, yanî 600 serre, yanî ebe tirkî vajî, milattan önce üçüncü yüzyıl, milattan sonra üçüncü yüzyıl, no sure İmparatorîya Part bî, o sure beno ke aşîrê Zazakî yê ke ameyî. Zazakî o sure belkî gama siftene de amo, ama jû kî goçê Deylem esto. Seserra heştîna yek newîne, yanî dokuzuncu yüzyıl o sure, îstîlayê Moxolû bîyo. Îstîlayê Moxolû kî bîyo, beno ke uza tayîne goç kerdo amê Anadolîye. Yanî ma şikîme vajîme ke Zazakî kotî ra aseno, kotî ra belî yo ke zono de kan o, ewro nî Zazakî de hîrê lehçey ser estê. Hîrê lehçey, nî hîrê lehçey kî xeylê waxto estê. Yanî î jubîn ra bî cîya. Yanî ferqê xo bîyo zêde. No yeno no mane ke no milet ya kî no zon îta, na welatê Zazakî de vajîme, welatê ma de xeylê waxt zacêno ke zon xeylê fekê xo estê. Eke zon ke newe amo, fekê xo zêde nîyê. Jû mîsalo bîn bidî, Hermenkî, nika Hermenî tabî 107 serre ravê qir kerdî, kokê xo êndî zêde nêmendo. Ama da hewtay fekê xo, lehçê xo estê Hermenkî. Yanî hem nika Hermenîstan de hem kî Anadolîye de. Yanî no yeno no mane ke xeylê ewkê xo estê. Ya kî Suryankî vajîme. Suryankî kî xeylê fekê xo, xeylê zonê xo estê. Yanî nî milet xeylê waxto na cografya de ca cênê. Ewk ser o Hoca, he, Zazakî ser o kamî? He. Verê ku ti şuêrê ina beşa perro bîno ku ti vajîrê biyarê zon, mîyon de wazena ti dî von vîrgul, ma yo bendo berzê ci. Yo zon, jo şar, jo zon çand hezar serr beno zon, yanî mesela ma vaj ki, ine zaf muhîm a, yanî çunkî yo zon gore se serr nîyeno pêser. Yanî yo zon wextê xo bi hezaron serron de yenê pêser, beno yo kulture. O qidî o. Yanî o ewkê xo çin o. Formulê xo çin o. Yanî Zazakî asmên ra nêgino waro. Mîsal, mîsal, hoca, kalikê xo bîyo. Hoca. He. Raşt a. Mîsal ma vajî ke ez ewro 51 serrî yo, ez bêro Almanya, ez kî Almankî 5 serrî şuêrê mekteb biwonî sey Alman, bes ez ne kulturê Almanî nêşkeno bigîro xo ser. Belkî zon bimusê, bes kulturî nêmuseno. Yanî seba ev persê mi bî. Yanî jo zon, jo kultur çi yo miletî de yeno pêser o yanî ma vajê. Yanî wextê nikayî ra însan nêşkino vaza, ama verên de ebe 100 serre, 1000 serre, yanî jû formulê xo çin o, labelê verên de însan, verên de însano yanî weşîya xo, heyatê xo tabî ramtene. Yanî milet teyna wertê xo de teyna Zazay çiqa ke serê kowu ra, gilê kowu ra bî Zazay, Dimlî, Kirmanc, şarê ma yanî. Pêro, însan ke şêro kot, Sewrige ra qeyr î caanê bînû de vînenî ke Diyarbekir, Xarpêt, Çewlîg, Bîngol, Varto, Dêsim, Erzingan, pêro ko ra yê, Şêvaz de kî, na Qerebêl de kî. pêro ko ra manenî coka, uza înû weşîya xo ramita, mecbur mendî ke biremê uza. Hama însan unca kî warû de, vajîme, cayê nê cayê miletî jubîn vênenê. Yanî kontaxê xo tim bîyo, no zon de kî esto. Coka însanû verên de tayîna rind kulturê jubîn guretine, hem kî kulturê xo nêne ro. Ju formul, yanî ez nêşkîn vajî ke, yanî 100 serre, 200 serre ya kî 500 serre ju kultur yeno meydan. Îsala cewab bî, ya. Yanî formulê neyk çin o ke vajî, Zazakî vajîme ya kî ju zon 100 serre de çiqa vurîno, çiqa nêvurîno. Yanî zon bi zon ferq esto. Yanî tay zon estê tenna rew vurînê, telafuz vurîno, qesey vurînê. Tay zon estê tenna muhafazakar ê, rew rew nêvurînê. Ya tay nî tabloyî ma va amey meydan, ewro estê, ama nî çitur amey meydan? Zazakî ser o tay mordemanê îlmî tehqîqet, araştırma vajîme, tedqîqet kerdî. Paul Laszlo Bije 1858ine de kitabê xo veto. Gramer ser o nêveto, vajîme çîyo ke ju Zaza Hasan bîyo namê xo, ey ra do arê. Qesey, sanikî ya kî efsaneyî, qeseyê ke dey ra dê arê, herbê mapus, herbê Huruş bîyo, mapus Huruş bîyo. Ci ra do arê kitab kerde kitab ama sifte Oskar Mann serranê 1906ine hata 1906, 1909. Nî serrû de coğrafya zonanê Îrankî de. Vajîme Zazakî ser o, Kirdaskî ser o, Gorankî ser o, Farskî ser o, nî zonû ser o xeylê not guretê. Karl Hadankî kî nî notê nê kerde kitab, jû kî gramer de ardê pêser. Sanê pêser, yanî miqayesey kerdê. Zazakî vajîme Kirdaskî ra çiqa nêjdî yo, Osetkî ra çiqa nêjdî yo, dûrî yo, Farskî ra çiqa nêjdî yo. Reşto no netîce ki Zazakî zonê de xoser o. Hata o waxt vato ki Zazakî lehçê de kurdî yo ama kesî ispat nêkerdo. Kesî nêvato ki filan filan na krîter ra Zazakî gereke kurdkî bibo. Ispato henên çin o. Hona nika çin o. Kilmek ra ez çîyê îta binusnî, yanî bimusnî, nîşan bidî. Jü deqa, musade wazeno. Kotî ya? Tamam. Jü tablo, yanî qistasê ma senênê. Jü tablo îta vênenê, tabî uyo ke, ew ke zon nêwendo, nêşkino ney bizano. Nî ewk çik ê, nî vengî. Tayê qesey estî ama nî qesey gereke vajime ke bira, ma, pî, ya kî reqem, jü, dide, hîre, çar, ponc, ya kî tayê qeseyê ke xasê î zonî, aîdê î zonî. Yanî gereke Zazakî bê, gereke Erebkî ra, Tirkî ra, zonanê bîn ra mebo. Çîyo ke vajime esto, may, pî. Ya kî ti vanê new vajime. New ke vanê, ha, Almankî de kî neun, dêma ke ewk xo esto, ya kî diez, des vana. Ha, Îspanyolkî de diez, ha, dêma ke elaqa xo esta, raştî ke esta. Zonanê Îrankî de kî, vajime, ma vame verg, Kirdaskî de vanê gur, Farskî de vanê gurg. No ewro ma nîya telefuz keme. Ama naye ra 1000 serre, 2000 serre, 2500 serre nî qesey çitur telefuz bîyî. Nî sanenê pêser, jü nîya tablo yeno viraştene. Ya? Nî çik ê? Nika misalu bidî, misalu bidî. Vajime ke Zazakî de ewro ma vame waye. Partkî de naye ra 2000 serre ravê, yanî kız kardeş. Way, vato wixar. No veng wixar, Zazakî de xe vecîyo, esto we mendo, way. Alt-Îranisch, yanî Îrankîyo kan de, vajîme Avesta de, Farskîyo kan de xwahar bîyo. Yanî sifte 2000, vajîme 3000 serre ravê, no nîya amo vatene, tepîya vato xwar, tepîya Zazakî de bîyo waye, Kurmancî de vanê xwişk vanê, xweh vanê, Farskî de vanê xaher vanê. Ama Zazakî de ewkê xo, siklê xo vurîyo. Ya kî wendene, wendiş, waneno. Farskîyo werten de, yanî Pehlevî. Pehlevkî de vato xwendan, ora ravê kî xwan Îrankîyo kan de bîyo. No veng nîya vurîyo. Zazakî ewro ma vame va. Rüzgar yanî. Partkî de vato vad, Îrankîyo kan de vato vata. Ewro ma zanîme ke Farskî de vanê bad, Kurmancî de, Kurdkî de vanê ba. Ha, ve ferq keno. Jû kî, vajîme tayê veng estê, vajîme hasa sima ra ewro vanê her, yanî eşek. Pehlewkî de no veng xe bîyo, xer. Îrankîyo kan de kî xer a. Ewro kî ma vam zanîme ke Kirdaskî, Kurdkî de vanê ker, Zazakî de vanê her, Farskî de vanê xer. Yanî hîrê varyant ewk vejîyê. Ya kî vajîme hîrê, üç sayısı, ya. Partkî de kî no hîrê bîyo. Îrankîyo kan de three, ora ravê kî tabî Hindkîyo kan de, Sanskrit de kî tree falan. No nîya dewam keno, ma vêneme ke tay Zazakî tay het ra tenna kan mendo, tay qesû de vurîyo, tay qesû de kan mendo. Vajîme cenîye, ya, kadın yanî. Îrankîyo kan de kî vato canî, ama Partkî de vurîyo vanê jan. Ama Zazakî de C mendo. Yanî C, Zazakîyê C, Partkîyê J ra daha kan o. Kirdaskî, Kurdkî de ewro vanê jin, Farskî de kî vanê zan. Yanî îta ferqê J, C, Z esto. Zê Zazakî de tîc rê, güneş rê vanê roc, ya kî gün rê kî vanê roc. Yanî eslê xo cew. Tay ewro vanê ruec, vanê, tay vanê roz, tay vanê roj, ama eslê xo cew Zazakî de. No transkrîpsîyonê îlmî yo, yanî no alfabe Zazakî nîyo, transkrîpsîyonê îlmî yo. Rawça, Îrankîyo kan rawça yeno. No qese vajîme Almankî Licht, ışık, Îngilizkî light, uza nêzdî yo jubîn na. Tepîya ke ewro, ma ewro qayt keme, nî qesey çutur ewro tay nêzdî yo jubînî, tay jubîn na dûrî yê. Yanî Kirdaskî de vanê zan, Zazakî de vanê zan, yanî bilmek, Farskî de bîyo de, dan, danistan. Ya kî Zazakî de vanê, seke mi va, vanê cenîye, kadın, Kurdkî de vanê jin, Farskî de vanê jan. Hîrê Zazakî, Kurdkî û Farskî sê. Ya, nî muqayese kenî, vajîme serre, Zazakî, Kurdkî û Farskî sal. Sene. Ya, nînû muqayese kenî, nîya tablo nîyanên virazenê, teyna Zazakî û Kurdkî, Farskî nîyo, yanî 40, mi 40 qalê 40 zon kerd, nî teyna mîsalê. Çike ma qalê 20 zonû ke bikerîme, îta tablo de ca nêcenê. Ama nî îta sima vênenê. Vajîme îta cor, Îran, Hînd Ewropa kan, Partkî, Gorankî, Tatî Verojî, Zazakî îta ro, Talişî, Semnanî, Hazar Dilleri, Kasp. Zonê Xezerî, zonê merkezî, Baloçî, Kurdkî, Farskî. Îta Kurdkî, nî veng ra tay çî ra Farskî ra nêjdî, tay veng ra kî Zazakî ra nêjdî, ama zonê bînî kî sima vênenê estî. Ma teyna tay vanê ke, yanî ya sima teyna Kirdaskî, Zazakî sanenê têver, ewk kenê, na hên nîyo. Îta xeylî zonî ma muqayese kenîme, sanenîme têver, tepîya resênîme jû netîce. Rast a. Sayın Ayhan Varan, Sayın Ayhan Varan, bu kanal bir eğitim kanalıdır. Evet, yani biz burada dilimizi konuşuyoruz, dilimizi öğreniyoruz. Sayın dil bilimcisidir. Çocukluğundan beri çalışıyor. Bilmiyorum, yayının başında izlemediniz ya da kendisini tanımıyorsunuz. Lütfen programı izleyelim. Dikkatleri farklı yerlere çekmeyelim. Ya. Biz ders görmek istiyoruz. Ya, sima rê reza min, ene qelb jübîn meşkinê, jübîn na qesu mevazê. Qe kes niyetê qe kes îta xirab nîyo. Çîyo ke ma îlm de musayîme, yanî no çîyo de ezbere nîyo, mi bi xo wendo. Mi bi xo malimanê xo ra, profesoranê xo ra hên dîyo, mi bi xo kitabu de dîyo. Kam ke fikrê xo cîya ro vano ke yanî hetê îlm ra. Sîyasî, mîyasî eleqa xo çin a. Kam ke vano fikrê xo cîya ro ya kî îta xo, teza xo zobîna ra bêro çimu ser, salix bido vazo. Bêro, yanî, hoca, zonu ser, mesela konferans. Tamam. Çîyo xirab çin o, sadece Ayhan Varan perseno, von persê ma qey cewab nêdono, tiya cey pers cewab nîyo, manî ke kar û xebatê zonzaneyê ser o, miletê xo jo ders done, çî musên, çî dên musneyîş. Ene semeda zî wextê personê şima cewab pê ez persire yanî. Sayın Varan, eğer izliyorsan, biz soru cevap kısmına geçtiğimiz zaman o zaman sorularınızı sorarız. Acele etmeyiniz lütfen. Evet. Ha. Wa û biraanê xo rê, meymananê xo rê vacî Zazakî ser o ma vatî kamî ewk kerdo. Ma va hanî qalê tablo kerd. Jû kî nîne kam ardî pêser. Oskar Mann, sima vênenê? Sima ra aseno? Ya, Oskar Mann, Oskar Mann, ez ekran, ha. Ha, nika ekran aseno, tamam. To se kerd? Aseno nika? Ha, nika aseno, ya. Nîya vindero. E, ame. He. Oskar Mann mi va 1933 de, tepîya Terry Lynn Todd gramer Zazakî ser o vet. Tepîya Zilfî Selcan ebe xo Dêsim ra nika Unîversîteyê Munzurî de qisimê Zazakî, zon û edebîyatê Zazakî de derse dano. Îta, o îta Berlin de bî, doktora xo kerde. Aynı serre, a serre kî Ludwig Pauli ebe xo Alman o. Doktora xo Zazakî ser o kerde. Ma sata bîne qalê ci kerd. Xora o tablo ke mi musna sifte Ludwig Pauli vet. Yanî î zonanê îrankîyê rozawan, yanî xerb, Batı İrani dilleri. O tablo yê Ludwig Pauli ama tepîya kî hem Agnes Cohn hem Gippert, Jost Gippert profesorê mi îlk ser o vindetî. Tepîya Suvar Temizbaşî kî albaza ma wa de hewla ebe xo Soyrege ra wa, ay kî Zazakî ser o jû teza master nusna. Tepîya Îlyas Xozê kî nika Îlyas Aslan, o kî Dêsim ra o, ebe xo Unîversîte Munzur de o kî qisimê edebîyatê, zon û edebîyatê Zazakî de derse dano. Munzur Üniversitesi vanê Tirkî de. Teza min a masterî, master tezî Zazakî, yanî lehçanê Zazakî ser o, şîwanê Zazakî ser o vecîya, diyalektolojîye vanê. 2008ine de unîversîte de vecîya. Tepîya Îlyas Xocî kî doktora xo nusnê, ergatîvîte ser o. Ergatîvîte çik o? Vajime ke ez von, ez vanane, mi vat. Ya, mi lawikî vatî, ez lawikî von. Yanî no gramer de nê ra vanê ergatîvîte. Ey ser o. Tabî tayê meqaleyêk vecîyayî, teyna nî kitabê meqaleyêk vecîyayî, vajime Tsabolov, Asatryan, Uwe Bläsing, McKenzie, McKenzie kî kurdologo de zaf namdar o. Kurdolojîye ser o, kurdkî ser o kî kitabê xo estê, bî rametî. Mary Sandonato mi va, Erich Kausen esto, tayê çî nusna, jû kî Martin Schwarz kî esto Amerîka ra. Nî mordemê îlmî yê, yanî nî gurênayîsê akademîk ê. Elbet ke gurênayîsê bînî kî estê. Kam ke Zazakî ser o gurênayîs viraşto, hewl o yanî. Qîmetê xo zaf o, yanî aye bizanîme. Ama nî ferq çik o? Gureyê akademîk, yanî xebatê akademîk de hakemlî vanê Tirkî de. Hakem esto, yanî jû esto ke danişman vanê Tirkî de. Gerek ke bivêneno, xocê to gerek ke bivo. Doçentê to gereke bivo, simi ra ravîyarno vazo ke, xocê tuyo vazo ke ha çîyo ke to nusna, îta raşt o, musade yeno guretene, musade gênî, tepîya kî na teze qebul bena. Eke teze qebul bena ya kî meqale, vajime ti, bilimsel dergi vanê, pêseroka îlmîye sima ju meqale rusnenê, eke pêseroka îlmîye ke qebul bî, uza kî hakemlî vanê esto. Ha, elbet ke gurenayîsê bînî kî estê, gurenayîsê albazanê mi kî, dostanê mi kî estê. Pêro kî hewl ê, rind ê. Ama akademîk nîyê yanî. Îsala rozê î be xo kî vecînê. He. Îsala î be xo kî rozê programê to de vecînê, gurenayîsê xo, ewkê xo danê naskerdene. Hama seke mi va, çîyo ke vajime sima ke sonê, sima ke bî nêweş sonê doktor, uzman ra pers kenê. Doktor ke nêzanit, rusnono laboratuvar, o kî doktor ebe xo kî uzman ra pers keno, eke çîyê tam nêzanit. Îlm de kî hênî yo, yanî zon de yê Zazakî îlmê xo esto. Yê zonu îlmê xo estê. Însan, yanî uzmanu ra pers keno. Ez naeşkîn vajî, no zon wertê zonanê dinya de, wertê zonanê îrankîyu de, wertê cografya ma de cayê xo kotî yo, senî sınıflandırma vanê, tesnîf. Sınıflandırma, yanî tesnîfê xo çutir yo, mi sima rê da, musna ra sima, o hetê îlm ra wo. A eşkîn vajî. Ez nêeşkîn kes ra vajî ki ti gereke xo Kurd ya kî Zaza ya kî çîyo bîn name kerî. No nêbeno. No ewkî hîs yo. Aîdîyetê hîs yo, aîdîyetê zerrê însanî yo. Her kes gore xo gerek ewk bikero, qerar bido. Ha, na eşkîn vajî, sima rê zamet, zonê ma pîlanê xo ra bimusê. Zono tabî. Çîyê ke ma nêzanit, seke Pîr Sultan nêvano, "Ne kadar bilirsen bilene danış, danışan dağları aşar mı aşar." Profesorê ma yê kî pîlê ma yê. Yanî kokimê ma yê, îxtîyarê ma yê, kamilê ma yê. Ez ke çîyê mezanî, ez sono maa xo ra pers keno. Yanî vajim da ez no qese çutir bî, pekî tepek teyîp guret. Hetê kamîye ra kî sima pîlanê xo ra pers kerî. Ya ma û kurmanc cîranê ma yê. Ma û kurmanc, ma û kirdasî jû milet îme, jû milet nîyê. Pîlê ma se vanê? Ma û hermenî, ma û tirk, ma û ereb, ma û fars jû milet îme, jû milet nîme. Î fikrê xo vanê, ya kî pîlû, pîlanê ma se vato, gereke bizanîme. Ha, tepîya unca kî însan şikîno vazo ke ez tamam, kalikê mi vano, ma tirk nîme, ama ez vano ez tirk o. Yanî misal. Misal. Her kes ebe xo qerar dano. Ama na raştîye ma kî esta, pîlê ma kî hetê kamîye ra kî ewk çîyê vatêne. Yanî raşt kî zafêr vatêne, ma û kurmanc cîran îme ama jû milet nîme. Yanî ma nîya hesno. Tepîya, seke mi va, no nî tabloy, nî ewkî, çime, yanî kaynak nîyê. Hona kî gurenayîşî estê yanî. Hem Tirkîya de kî nî serranê peyêno de bî zêde. Tirkîya de nika unîversîtey estê, zazakî ser o, kirdaskî ser o, zonanê bînî ser o gurîn, ama Tirkîya de jû problem esto. Hata nika uza îranîst, yanî uzmanê zonanê îrankî yo çinê bî, çike yasax bî. Dewleto ebe xo kerdbî yasax. Uza îranîst çinê. Giran giran karo ke ma îta kerd, karo ke ma ra ravê, karo ke ma ra 100 serre ravê, 150 serre ravê ame îta viraştene, no karî ke ma berîme welat, uzay ser o binge ronîme, tepîya kî ay ser o kî xo hîra kerîme. Tirkîya de o problem esto. Çike hetê îlmî ra zêde ewkê îlmî çinê. Çike ewro jû turkolog hona ki vajime, şikino vazo. Ewro jû turkolog ki vazo zazakî zon nîyo. Kirdaskî, kurmancî zon nîyo, nî lehçê farskî yê ki bî xirabî, xerepî. Yanî vanê bozuk Farsça konuşuyorsunuz. Bozuk Farsça konuşuyor bu Zazalarla Kürtler. Çîyo de îlmî nîyo. Hona tayê estê hên vanê. Ama Ewropa de ki jû unîversîte de ke kes nîya vazo, kurmancî zon nîyo, kurdkî zon nîyo, zazakî zon nîyo, farskî zon nîyo, pê însan huyînê. Çike ewk îlmî çin o. Coka nîya kî, he, hetê îlm ra nîya ro, yanî ewk edebîyatê ma kî esto, yanî edebîyato ke mewlud ya kî hata nika miletê ma be xo çi nusno, aye ser o kî însan eke wazenê persê sima esto ez şikîno vajî. Ya. Eka mesela, Mehmet Sarı pers embazonê estê, Mehmet Sarı von kalko ma ma ra vatên ma kird, sego xoca vernî ra va, sifte ra Mehmet Sarı sêr kerd nikerd nizona, kîrve. Xoca von ez tarîxçî nîya. Xoca guerê sîstem eğitim Avrupa, eğitim guret, yanî perwerde guret. Kom çi meslek ra mezun, ilmi olarak se ilmi guerê ey mezuniyetê xwu, guerê meslek xwu person cewab don ci. Eger tu sifte ra sêr nikerd se kîrve, newi ra ini program sêr bikir, cewab ina persê tu z mon qalon xocê d esta. Ez o qede vacî, hoca. Ya, yanî miletê ma kam kot xo ra se vato, aye ser o, sima ra kî vajî, Albaz Yaşar Aratebur esto, ebe xo Çolîg ra o. O kî doktora xo Zazakî ser o virazeno, yanî diyalektolan lehçanê Zazakî ser o. Ey se kerd, karo ke hata nika kes nêkerd, şî 70 cawu de geyra fetelîya. Tokat ra bîzê, Sêwaz ra bîzê, Varto, Dêsim, Erzingan, Xarpêt, Diyarbekir, Çewlîg, Kozluk, Ardahan, Qers, Aksaray. Uza va ke milet ra pers kerd, kokumu ra pers kerd. Îyê ke 80, 90, 100 serre der ê. Cênîkî, camêrdî, zafêr tirkî nêzanê. Înu ra pers kerd. Çike înu pîlanê ma hata na roza ewrêne zonê ma ardo. Ebe şiklo xas, yanî ebe orîjînalîte xo, eslîya xo ardo roza ewroyêne. Qesey pers kerd, vajime sima distar ra se vanê, sima de îşte filan qese ra se vanê. Jü kî vato ke sima xo se name kenê, jü kî cîranê sima kamcî yê. Yanî tayê vanê Zaza, tayê vanê Kirmanc, tayê vanê Kird, tayê vanê Dimlî, tayê vanê şarê ma. Kirdî tayê cawo de vajime Xarpêt, tayê dewanê Xarpêtî, tayê dewanê Çolîg de vanê ama her ca de nêvanê. Çewlîg, Xarpêt, Diyarbekir de ewro, yanî kokimîk, nika leto jêde vanê Zaza. Hama ma kî vajime hetê Dêsim de ma vame Kirmanc, ama Kirmanc ma rê nîyaro. Manê xo muhîm o, teyna qese nê. Kirmanc verên de îyê ke cayê xo çinî bî, hêgayê xo, yanî ewk bî, merebe bî. Ravî înû vatêne. Ya kî îyê ke pîr rayber nîyê, Kurêsû ra nîyê, ama ewro, roza ewroyêne de ma ke va Kirmanc, manê xo Elewî yo. Yanî îtîqatê, kam ke îtîqatê Elewîyo ra o, ma rê Dêsim de, Erzingan de o Kirmanc o. Ama verênanê ma vato ke Dêsim de Kirdas estê, cîranê ma yê, î kî Elewî yê, Kirdas ê. Ma Kirmancîme. Kokimû kî îyê ke 80 hewa ra cor, mesela Haydar Şahin, ebe xo ware de kalikê xo, jü vatene, tay vatene kalikê xo nusnay, kalikê xo, pîyê kalikê xo, pîyê kalikê xo. O reşto ci. Kalikê xo ci ra vato ma Dimlîme, mesela. Jü kî vato ke Zazayê Bîngolî, Zazayê Diyarbekirî ma werezayîme, verên de îtîqatê ma jü bî. Raa ma jü bîye, tepîya tayê bî Sunnî, tayê bî Elewî. Yanî o zanayîs, o bilinç miletê ma de esto. He. Xoca raşt vonê, mesela ma vacî kî 1842 de ti xo Sarcon zonê, doyê Sarcon, teftîş Osmanlî amo, ma vaj kerd, teftîş kerdo kî çand kes do de cuyênê. Qijo jo serrî zî nuşt, qijo jo serrî kî carmêrd o. Yanî cinî yo nênuşt. Yanî cinî nênuştîya. Ew qeydî estê, çon, wextano çi sêrî keno, ew qeydan de jo namê sunîyetî çin o, pîyerê namê elewîtî estê, namê verînê Sarcon de. Inê zî îspatê xo zî camîya verîn Sarcon de 1952 de nîya ro. Vêr eye no 10 sêr, 20 ser vêr cê. dînayetê sunîtî ameya Sarcon. Malleyon, seydon ma kîyonê mehlonû